Tate do pubaka kudagala the blabaga tagma. Mate sororisi ho sabuta siki delata sita siwe. Agasaku kiosu or siweda. Ku odaga. Minihita layado. Ye plana daga. Minihita layado. Ye plan tagma kelolo. Di yataganyona to. Hila the taganyo good kuku. Dona need me ba. Tulu mubatula the blessed voices taso ekaluni lo. Jeni kukwa hutinya baka kesaywa tato aka kladaka. La amiwe tate dopu baka kudagala the plapaga tagamavani lo. Budiyu ini bada chine ope mate sororisi ho asaboki sita delata siyeni lo. Tate dopu kai paplatota aredo baka. Plata kama di bebata plata kama lagi saya o le ketu toto tata genyoro tatu ti lagu bola abacelu taro pada ado tiga atari lo muluta gede awani lo mau buku kuat ko pudi i atari ko sini ke Yesu teta kedodo ido siwe le tari ko muko bomu masadi soparagala ata ola aki hinik aku depa ami ta toni lo do hini aku depa ami ta pamu do pahe susu o pala agama usi atala tegala degalo do mi ata do obala agloki we do agasa malula ta gasakwi o do phoma do pholi do geta o do khela do lokita lo mata dini do akuduga thulo po atala amenya do batho do siweda kasa wita suda kloyarke do yeklokin ta khelo lo do kuduga ne agasa ta ganyo olo do matu ple o do plalo tu kwe gamani lo do kuduga ne ha tho kwe do chini kuduko kudo odaga la agama uwe do o la sedinary tegaya do shokha ko do siweda dagama udoyani lokiyarke mata dini do kuduko kudo organi tulopo ta do hikanya oro siweda wita suda gloyarke do yiklokin ta kelolo basa do de eba wenba do le te lo su hopu de agloki atagama lo do tu kuduko kudo or phathita mata ni do atu uta uduma do le bobatinya agasala tamata ni kelolo tunudusu agasaku kiosu odo siweda ku odaga min khita le yado ye plana daga min khita le yado ye plana tagama kelolo di taganyona ato hila nataganyo kuduko kudo nani de ba do agasata do cho do hilokuyola pamana ma potar phasupu tu agloki agma kelolo do tumi de plak wiba tu do puwe tagamala tu taki pu susu ba do yepa olamu khone kama tu dini to sikolo tate do phuba kha kudagala de plak paga tagama to lo pa tamalo akhala redoni lo de tabla tagamala kasaywa o kasaywa plak patagamale tu leta Tuti kwe bajade ba agamat phala dodo mu de phani lo epeshu saruta sabonu siwe la aweda apu odo tapwiki pwala tui tapla bajagama di bluetooth apoto to ki pla pwaga tagama bagaba pla pwaga tagama di ywa pla bajagama to ne pla tho tata gnyo do tatbuta phoni lo Kalose sarutha sawarasita siwe wita sulo tuta do pwa tagma mi udo plalo tuta rike di kripla tuta toni matu wedini atosi korke ta pla tagma atake pochwe ki tpha ta pla pwa ga tagma mi tu tho ba ba do ta du o tho ta ke tho pochwe ki la na do ta mati ta patarilo mulo ta do kasaywa tewe ni lo Mate saruhu sabor silu dilar siye siwe agidi I tumi plakwi pagnyo log mata do tupa olamu khone kaplakwi sikko tu log mata lo do tumi de plakwi ba pagnyo log mata do tupa de plakwi sikko tu log mata ba
Di besok mochi geraki tate do pubaka kudagala the plapa tagama bado mo bukatino chotukuta redolo kaplakwi paga tagama di babata platagma atuni deke mo bukadudo chocho chota taganyodo tablu tapula batari lo tapu mapo chwe gasaywa do teni deke Tabludo mala na dogana to go down of Pataninya illa, the blessed voices tasso ekaluni law, put you e mito who told a tonata the hodo, with us who like, share, or subscribe ke, Paplaton tachi the pala, bakado, negapla lo paga tagamala, nata omupu dile age, le comments le olala bune de ke, Tilota at the blogger. Do Monica Paplata Taganyodo, Tablu Tapu Toboni de Ke, Moya Sogina.